Nang dikaji urang wahini ilmunya bukan makrifat lagi. Ada jua nang disambat makrifat, tapi ilmunya ilmu sebuku. Kada sedikit wahini nang mangodimakan Nur Muhammad, nang maakui diri adalah unda ini Rasulullah, nang maakui unda ini adalah Allah. Ada lagi maakui Allah itu zat, unda ini sifatnya. Ilmu-ilmu nang sabuku-sabuku tu banyak banar wahini timbul. Maka lamun dipadahakan pian sasat, git nyawa nitu kulitnya, git unda isi. Lamunnya dikarubuti, dilawan sidin itu dihujah, tatawa aja sidin. Jawaban terakhir, walau dalam neraka unda tetap sertanya jua. Daripada karasnya urang ilmu nang sudah sasat itu. Dalam neraka kah unda jar, tetap beserta inya jua. Wa huwa ma'akum aina ma. Hakonnya urang beserta Allah dalam surga. Kenapa jadi hakon dalam neraka? Di dunia aja nah, biar serta Tuhan jua, tapi lapar, baik kanyang. Jauh bedanya. Daripada karasnya. Siku nih kada mau lagi basah, artinya kada sumbahyang. Ujar urang bahari, dibabasahi siku. Artinya baudu jua. Jar masih manyambah lagi jar tadua. Mun masih manyambah tadua, tapi munnya lapar, kada ka nasi saja. Mencari jua. Banyak banar nang dikhawatirkan muridnya ini pajabat. Lamun pajabat jadi muridnya, kita handak mambasmi kada kawa, sebab muridnya bisi pesta. Ngalih maurus. Lamun muridnya ni urang nang mencari iwak, nalayan, nyaman aja dipadahi. Paling kada dibarinya iwak. Tapi kalau sudah nang babintang-bintang itu muridnya, kita kada wani managur. Kacawali nang managur ini di atas dari presiden. Penasihat presiden atawa kepala keamanan se-Asia. Itu nang managur, oh, jago. Itu seakan-akan bebas bicara. Nang lain jangan bari nuruti. Kalau pina datang dengan motor hijau, takamih badahulu. Kalu bujur jago, jago malaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar. Ini kada, jago maambil duit urang. Lain urusannya. Nih kemungkaran nang hibak nih di dunia, mun bujur-bujur jago, ayo maju. Mahancurnya. Ini kada, menuntut ilmu-ilmu pahlawan, tapi digunaakan bukan urang menggunakan pahlawan gasan meletakakan keadilan, kebenaran. Ini kada. Nang dolim-dolim menyeraput, ayo nang pahlawan-pahlawan keluar melawan itu. Ini kada jua. Tasalah menggunakannya, salah. Ya, mudah-mudahan dosa kita nang bertambah banyak tiap hari ini, Allah menguasai mengampuninya. Kalau tidak, fabatnul ardi khairun laka min dhahriha. Lebih baik kita memilih tanah kuburan daripada hidup di atasnya. Kalau kada jua, lebih baik mati daripada hidup. Dan lagi, selain dari takut, besar pengharapannya kepada Tuhan dengan memberi segala nikmat dan kebajikan kepadanya. Itu. Jadi, amalan qadirun takutan lawan Tuhan dan mengharap akan Tuhan. Paham kah? Takutan dapat bala, mengharap dapat kesenangan. Itu untuk kesempurnaan makrifat qadirun. Kada gampang lah. Gara-gara yakin Tuhan qadirun, takutan lawan Tuhan dan mengharap akan Tuhan. Maksudnya takutan balanya, mengharap akan kenyamanan daripadanya. Itu isinya. Takutan banar kalau pina disiksa Tuhan. Maharap dibari Tuhan nikmat. Jadi ada takut, ada harap. Istilah urang dagang baperhitungan. Istilah urang dagang baperhitungan. Urang dagang kan baperhitungan. Takut rugi, maharap untung. Dengan jalan punya perhitungan. Kalau kada punya perhitungan, pasti rugi urang dagang. Kada bahitung lalu, pengeluaran lawan pemasukan kada ada perhitungan, rugi terus. Nang kaitu kita, sekarang umur kita sudah berapa? 63 atau 64. Awak kita nang 64 tu digunaakan ilmu fak apa? Nahu, sorof, balaghah, mantik, usul fikih, bajajang. Nang sekarang sisa berapa? Kalau 70, berarti hanya 6 tahun lagi. Apakah 6 tahun ini masih kita maurusi nahu, sorof, balaghah itu, ataukah maurusi qalbin salim? Harus punya perhitungan. Perhitungan. Aku begaul dengan makhluk 64 tahun. Sekarang 6 tahun waktu. Apakah bagaul dengan makhluk atau sudah dilepas makhluk hanya kepada Allah aja 6 tahun ini? Harus punya perhitungan. Kitab nang dimutalahi apa? Apa kitab nang manyadarkan, apa kitab nang menyodorkan? Dihitung umur sekarang berapa sih? Sudah nang bilang berapa sisanya. Tanpa perhitungan pasti rugi. Nah, jadi kesimpulannya, qadirun tadi takut dan harap. Untuk tercapai takut dan harap, bahasanya harus punya perhitungan. Contoh, hitunglah umur nang ada lagi lawan umur nang sudah. Kalau umur 70, sudah habis jatah. Ini cuma anugerah Tuhan aja lagi. Sebab Nabi menyatakan umur umatku antara 60 70. Sekarang sudah 70, jadi tinggal lagi menekan tombol. Kalau tombol ditekan, jiun. Sedangkan 70 ini isinya ingganya doroba yadribu dorban terus. Tidak ada masalah. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur. Tidak ada masalah itu. Apalagi kalau kita ingat, di akhir zaman banyak maut fuj'ah, mati mendadak. Kada tahu umur lagi, mendadak matinya. Kecelakaan. Ya kan? Hah? Serangan jantung. Banyak itu di akhir zaman. Lamun kita ka situ, kada perlu nang 70 tahun lagi. Jangan-jangan serangan jantung. Sebab darah tekanannya tinggi. Baukur batensi kada wani. Mun unda batensi ja kena jadi pikiran lawan diuna. Nah, iya tak? Dagui rabah sapanjadi. Tuhan maulahakan tensi, inya kada manyukuri. Wala in kafartum inna adzabi, gara-gara kada dipariksa darah, matinya takajut. Karena wala in kafartum inna adzabi, kalau diperiksa darah, ya kan, kita sudah bisa mengira-ngira. Boleh jadi umurku, jantungku sedikit lagi parah. Bisa istighfar, bisa taubat. Ini kada mau diperiksa darah. Dah unda aja. Maka semestinya setahun sekali check up, ambil darah, periksa keseluruhan. Nah, Kolesterolnya, artinya lemak nang ada di dalam, itu bisa menyebabkan mati takajut jua. Mati takajut lawan mati nang rahatan nang baibadat nyaman kalo daripada mati takajut rahatan guring. Apalagi makanannya kada babatas. Bisukan ketupat Kandangan. Tangah hari nasi samin iwaknya kambing. Kupinya susu. Malam kena pulang wajik. Handak guring, hintalu ayam, madu. Talu ayam tiga buku. Madunya setengah botol. Macam apa ini? Jangan kapala di atas, kapala di tangah mau. Ayo. Apalagi kasihan lamun urang susah. Siang malam iwaknya nang dimakan ayam Turki. Uyah malulu nang dimakan. Iwak napa? Iwak karing. Cucuk aja mun iwak karing terus-terusan dimakan, baluman maka umur 40 sudah darahnya 200 per 140. Maka lamun tabiasa iwak karing ikam disurungi nang kada tapi bauyah, menangis tu pang. Maingui menangis, tapi kalau sudah melihat iwak karing, sumbahyang ketawa. Rahatan sumbahyang tu nah. Ujar nang bini, kenapa? Iwak karing ada. Hom, daripada hobi. Hobi. Ketupat Kandangan tu pulang munnya pina ancahnya itu, pina encer kada handak nukar, jangan nukar situ lagi jar. Kurang enak. Mbah sudah nang pina nang babuku-buku nitu ancahnya. Nah, ini nang hebat jar. Kada tahu nang lamak-lamak nitu, awak memang lamak. Ujar Imam Syafi'i, "Ma ra'aitu saminan aflaha qat." Seumur hidup urang nang lamak awaknya kada bisa bauntung. Napa artinya? Arti kada bauntung kenapa? Lamunnya mati mendadak, nang maangkat kabaratan. Lamun ditalii memasukkan ka kubur, talinya pagat. Ujar nang anak, kanapa abah ulun jadi gugur? Tiwas kada bapingkut. Bala timbangan badan tu lah 80, tatawa ingung. Kada tahu munnya mati nih, barapa nang maangkat kauyuhan. Mbah macam apa? Khairul umur ausatuha. Kalau tinggi badan 170, nang bagus banar 65 barat badan. Labih, kurangi makan dan minum. Ini tinggi badan semeter, baratnya 2 ton. Nang ujar urang bahari, tiwadak dihantak. Maka khairul umur ausatuha. Aku 171 tingginya. Sekarang kada kawa lagi labih dari 64, 65 timbangan. Labih dari 65, kada kawa bahinak buntungnya. Nah, bila labih dari 65, kah, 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 tu apa? Karena ginjal dua-duanya sudah mati. Liver sudah mati. Paru-paru udah mati. Jadi tiga organ tubuhku nang mati sudah. Kada berfungsi lagi. Bakamih 3 sendok, 2 sendok. Kalau ikam minum sering banyak kan, buah hantup terus, kada tahu nang bakamih sedikit, kada tahu. Persesuaian antara nang diminum termasuk buah-buahan, banyu. Lawan keluar kamihnya kada diukur. Kalau urang handak sehat diukur, berapa minum banyu, termasuk buah, berapa kamih-kamih keluar sehari semalaman. Apabila-nya kada seimbang, berarti ginjalnya sudah rusak. Kada teherani, kesehatan kada teherani soalnya. Maka menjaga kesehatan hukumnya fardu ain. Hifdzu nafsin, hifdzu nafsin. Apalagi orang cuci darah, darah. 3 hari sebelum dilaksanakan cuci, parutnya itu gonol. Karena cairan kamih sudah menumpuk di parut, naik ke dada. Rajin manggah. Dan batang pahanya bukan lamak, bangkak. Kena sampai cuci darah, ditimbang, berapa misalnya aku, 67, sedangkan mestinya 64. Berapa cairan yang dibuang dengan mesin tadi? 3 kilo. Sehat am lalu. Naik pulang seminggu kena 67. Kita senang melihatnya, nah, pipi kancang, burit kancang, saraba kancang. Kada tahu ini kena mati takajut. Mun dilihat, bah, bungas banar jar. Pina bulat muha sidin, pipi sidin kancang, kada tahu nang matinya takajut kadarnya. Karena kabanyakan cairan di badan kada sesuai dengan keadaan nang kaluar. Tuhan maulahakan alatnya untuk maatur keseimbangan, kita kada manyukuri alat itu. Nah, itu. Lalu, "Wala in kafartum inna adzabi lasyadid." Jadi kada salah Tuhan kada. Memang kita nang salah. Semoga Allah Ta'ala memberikan manfaatnya ilmu yang kita dengar, terutama masalah qadirun, artinya kita supaya takutan lawan Allah, kada mengerja nang dilarangnya dan mengerja suruhnya karena maharap. Urang nang takut menjauhi nang dilarang. Urang nang maharap mengerja nang disuruh. Takwa kan artinya. Nah, itu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak, wa la tuwallina waliyan siwak, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ijbur ummata sayyidina Muhammad. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi alamin. Masya Allah.